Au, je borok nono nini bwskango khe kok kaham sanai, ba nini ukologo hwnkhe nono kok hamya sanai buino, abo hai borok bai nwng jibono phano ta tong di, hokjakha tong di borok bai. Nono buphuru chini dongso khiklai ri mano, kebo sai manya, abo hai borok bai nwng hakchalino tong di. Je borok nwng bai kok kaham kaham sanai, kok kwtwi kwtwi sanai, ukologo khe nini bagwi kok hamya sanai, abo hai borok rok wngkha jibono phano borok life o success wngwi manya. Nwng borok bai pogwi phano ta tong di. Nini lai thangjak kokno muitu khlaiwi, nono bengaiwi, nono mwnwinai borokno nwng ta joli di, borokno sana se rw di abo hai kokno. Tamoni hindi bini bwsa bo salsa achainai, bini chwrai wngnai, bini chwrai bo salsa obo hai kheno bengaijak khe, aphuru bo saimanai bo bomo hai ma tong. Nwng abo hai borok rokno ta joli di, sana se rw di borokno. Au, je borok chaya samung khainai no khe chwng khaio hwnwi no hwnwi khibo, chaya samung khainai no hwnwi khibo. Buino buino bini bagwi kok hamya sao, bini bagwi bono naisigwi mwnwio, ba bo jekono chaya samung khai khibkha hwnkhe bono naisigwi mwnwi lainai. Abo hai mwnwima rok wngkha, aborok, borok o je chaya samung khainai simi no sai mano, bwswk jora twi rwbaimung man. Nwngbo salsa obo hai wngphuru nwngbo sai mannai, nwngbo bui bai bengaijak khe, nwngbo bui bai nini bagwi kok hamya sajak khe nwngbo sai mannai. Abono nwng buino jekono chaya samung khai tong phano nwng buino share ta khaidi bini kokno, bono ta hindi, bono ta bengai di. Bobo wngna hwnwi wngbaiya, bini bagwi bo problem tongwi mano. Mankhe nwng bono kaham bujok di, kaham bujogwi, phwrwngwi, saui, bujiri rwdi. Nwng bono hamya khainani ta nai di. Nwng bono mankhe nwng bono kaham no khaiwi bujogwi saui rwdi. Nwng kebono bunani rok hwnwi rok ta hindi, kebono hamya ta sadi. Je borok nono sonman ri kok saya, ba nini bagwi kok hamya sanai, nono jekono kaisa kaisa no twi kutungnai, abo hai borok rok bai nwng hakchalwi tongmani no kaham. Tamoni hwnwi borok nono naidi salsa dongso o khiklai ri mano nini bagwi kok hamya saui. Nwng borok bai hakchal kheno thangwi tongmani kaham. Kubui lama bai gwdaljak ang Juwel Debbarma. Kha khaio norok swrwngmung mankha na tinini video no naiwi. Tongmungno norok nangjak hwnkhe ani kokno comment khai sadi, like kaisa ri kwlangthani, subscribe khai rwdi, comment khai sadi norok bahai nangjakha, share khai rwdi. Hambai.